Wabarakatuh. Masih nunduk-nunduk, ruan jamaah bini meleku, ruan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek satu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati, muliakan, banggakan, cintai Ayahanda Syekhuna Tuan Guru Haji Muhammad Soleh Hasibuan. Daweg tiang pelungguh sami sama-sama doakan beliau, mudah-mudahan beliau selalu dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan beliau panjang umur, mudah-mudahan beliau dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beliau diberikan rezeki yang barokah, rezeki yang melimpah. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati, muliakan juga Ayahanda Al-Ustadzuna, Al-Ustadzuna Ustadz Farhan. Mudah-mudahan beliau juga sehat walafiat, panjang umur. Mudah-mudahan beliau dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beliau diberikan rezeki yang barokah dan rezeki yang melimpah. Amin ya rabbal alamin. Napi usulan baruq nike, Bapak Ibu, lamun teaq kelitik kentok isiq ikatan bat, mbe entahan batal, mbe entahan kantan bat niki tame ampun tereking batal puasen tiang pelungguh. Saq jari ukuran niki, Bapak Ibu, kelingking tiang pelungguh niki. Nggih. Ande ndeq tamaq kelingking niki, mude tamaq jok kentok de mangkin. Mbe entahan paling dalem men niki. Mu ande ndeq tame katan bat niki melebihi dari ukuran kelingking saq tame niki, maka batal. Piran yaq batal niki? Lamun tame katan bat niki melebihi ukuran kelingking saq tame niki. Ya ampun, tereking batal puasen tiang pelungguh sami. Jelas nggih? Saq jadi pertanyaan maraq niki, ibu-ibu. Napi saq jadi pertanyaan? Tambah ketuan mangkin ibu-ibu jok pelungguh dah. Waktu ente saq nyeke puase, tamen aiq jok irung te, batal ndeq? Batal ndeq puase ente? Tamen aiq ojok niki irung te sampin jenuh idap leq niki. Batal atau ndeq niki? Batal. Kemudian tame aiq jok dalem tenggorokan te mangkin, batal ndeq? Batal. Tame aiq jok dalem kentok, batal ndeq niki? Batal. Niki kan rongga semua niki kan? Rongga telinga, rongga hidung, rongga mulut. Seandainya masuk air ke rongga-rongga yang tersebut tadi, maka batal puase tiang pelungguh. Nah, lamun teaq tetes, napi aran, oat mate leq penyerminan tiang pelungguh niki. Mata niki punya rongga, ibu-ibu, nggih. Bedoen loang. Mbe toq loangan niki? Mata niki, penyerminan niki. Niki bagian serih, bagian pojok yang sejulur dengan hidung. Ie toq ronggan, ie toq loang leq, ie toq loangan mata niki, penyerminan niki. Mu anden teaq oat mate mangkin dengan tetesan air mata, batal ndeq? Yang ndeq batal. Kembeq napi ndeq batal? Ampun ndeq batal maraq niki nggih. Rongga telinga, rongga hidung, rongga mulut, dia tembus salurannya, saluran rongga-rongga saq baruq niki ke perut besar, ke lambung. Artin ande ndeq tame aiq jok kentok niki bau tembus ojok perut besar, mempunyai saluran ke dalam perut besar atau lambung. Menuju irung, irung niki bedoen saluran ke dalam perut besar. Begitu juga mulut bedoen saluran ke perut besar, kecuali penyerminan. Sekalipun penyerminan niki bedoe lubang, bedoe loang atau rongga, akan tetapi dia tidak mempunyai saluran ke dalam perut besar. Itu yang menyebabkan ndeq batal puase tiang pelungguh niki lamun tetes aiq, tetes mata dengan tetesan uap mata. Ndeq batal. Sekalipun jaq bedoe loang. Karena loang niki tidak mempunyai saluran ke dalam perut besar. Nah. Napi usulan kedua baru? Oh iya. Berembe hukum temangkin rasaq jelet kanduq, nggih. Biase ibu-ibu saq gerang jelet rasen kanduq. Napi bahasan ulama, wa yukrahu dzuqut ta'am, dimakruhkan tiang pelungguh niki mencicipi makanan. Napi kenen mencicipi makanan? Makruh tiang pelungguh sami niki rasaq atau jelet rasen kanduq. Sain kereng leq niki? Araq menu? Araq leq niki jeruju? Ndeq naraq leq jeruju. Tu pengadang to naraq. Nggih, tu pengadang to naraq. Nah, jarin ndeq jaq batal puase nda. Entah dah jelet rasen kanduq niki ndeq batal puase nda. Laguq makruh. Kembeq napun ndeq batal mangkin, karena entah dah jelet kanduq niki yang merasakan niki lidah. Mudah rasa doang, tidak sampai menelan. Yang pun ndeq batal. Hanya sekedar merasakan dengan lidah. Rasen kanduq niki belum sampai menelan. Karena belum sampai menelan, ya pun ulama niki menghukumi puase niki hanya sekedar makruh, tidak batal. Nah, jelas ibu-ibu? Araq usul tu malik. Yang? Napi usul tu malik? Lamun ndaraq, dilanjut nggih. Napi bahasan ulama, Bapak Ibu, nggih. Yuqalu saumu tsalatsu darajatin. Puase niki mempunyai tiga tingkatan. Nggih. Puase niki bedoe telu tingkatan. Mbe saq telu tingkatan niki? Saq pertamen saumul awam, saq pertamen puase dengan awam, saq keduen wa saumul khawas, saq keduen adalah puase dengan saq napi aran, dengan saq luar biasa. Saq ketelun saumul khawasil khawas. Saq ketelun niki adalah puasen para nabi. Napi saq pertamen baruq saumul awam. Puasen dengan awam. Saq keduen saumul khawas. Puasanya orang yang luar biasa. Yang dimaksudkan dengan puasa orang luar biasa adalah puasanya orang-orang yang soleh. Wa saumul khawasil khawas. Saq terakhir adalah puasen para nabi. Mangkin terinciang, mangkin niki tangan sakit. Amma saumul awam, adapun puasen dengan awam, secara jamak-jamak puasen dengan syariat lah niki. Nggih. Puasen dengan syariat doang. Fakafful batni wal farji an qada'i syahwati. Puasen dengan syariat niki enggak mun pada boyaq. Enggak mun pada tahan. Tahan tian, kance tahan kemaluan dari memenuhi kebutuhan hawa nafsu. Enggak mun tahan nggih, menahan perut dari lapar, menahan kemaluan, an qada'i syahwati, dari kebutuhan hawa nafsu. Nah, niki puasa dengan awam. Niki puasa tiang pelungguh wah niki, menahan perut. Hanya menahan perut, ndeq wah peduli tentang makruh puasa. Yang pun bahasa Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atash." Puasa dengan syariat doang, nggih. Puasa dengan awam doang adalah berapa banyak orang yang berpuasa, akan tetapi dia tidak mendapatkan apa-apa kecuali lapar dan haus dahaga. Enggak mauq haus dahaga, lapah, enggak. Pahala ndeq mauq. Gara-gara napi ampun ndeq mauq pahala? Karena ndeq njagaq diriq eleq perkara-perkara saq makruh. Kemudian napi bahasan ulama, "Amma saumul khawas, fahuwa saumus solihin." Adapun puasa dengan saq soleh niki adalah Huwa kafful jawarih anil atsami fala yutimmu dzalika illa bimudawamati khamsati asya. Puasa dengan-dengan saq soleh niki adalah dia menahan anggota badan. Selapuq anggota awak niki mun tahan. Laguq ndeq niaq tao tahan anggota awak niki kecuali harus jagaq saq lime perkara. Napi saq lime perkara niki? Al awwalu ghaddul basar. Puasa dengan secara jamak-jamak bahasan ulama niki jaq, puasa dengan tarekat, nggih. Puasa dengan syariat kanca tarekat. Kumpulan antara syariat dan tarekat. Al awwalu ghaddul basar. Saq pertama adalah menundukkan pandangan. Menundukkan pandangan dari napi, Bapak Ibu? An kulli ma yadzummu syar'an. Menundukkan pandangan dari perkara-perkara yang tercela. Napi contoh mangkin? Tiang pelungguh sami memandang hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau memandang aurat. Mangkin dengan mame. Dengan mame serioq impung dengan nine, bedose ndeq, Ibu? Bedose ndeq? Ndeq bedose. Pada pandangan pertama niki ndak berdosa, ibu-ibu. Dengan mame serioq aurat dengan nine pada pandangan pertama niki ndak berdosa. Nggih. Piran ampun yaq bedose dengan mame niki lamun serioq aurat dengan nine? Apabila dia mengulangi pandangannya dengan pandangan yang kedua. Bedose. Kalau pandangan pertama niki, melihat aurat perempuan pada pandangan pertama niki tidak berdosa. Kenapa tidak berdosa? Karena pada pandangan pertama niki dianggap pandangan yang tidak sengaja. Laguq lamun sampai mengulangi untuk kedua kalinya, nggih, nah niki baru bedose. Nggih. Oh. Cik. Ah, iya, baik malik nggih. Nggih. Ah, maraq basen ayahanda saq baruq. Oh, berembe mangkin? Maraq atur tiang saq baruq kan pada pandangan pertama niki kan ndeq bedose. Laguq beremben mangkin? Memang pandangan pertama laguq sejaman meler. Sejaman meler. Nah, niki win teparan bimanzilatil amdi win teparan. Napi kenan bimanzilatil amdi? Mengambil kesempatan dari kesempitan, dianggap sengaja. Ya aran, anu aran niki, menghalalkan apa yang haram niki. Nggih. Menghalalkan apa yang haram dengan berbagai macam cara. Mun boyaq baca, iya anu niki, iya resiko lamun temikih lalu. Lamun teboyaq syariat doang, sedangkan tasawuf ndeq temele boyaq, tiang pelungguh sami akan berusaha menghalalkan apa yang Allah haramkan dengan berbagai macam cara. Ah, iya dampak teniki lamun te bepikih doang, Bapak Ibu. Ya ampun, searan leq dalam konsep beragama niki, nggih, leq dalam agama Islam niki, telu poin niki harus naraq. Saq pertame syariat, saq kedue tarekat, saq ketelun hakikat. Napi kenan syariat, Bapak Ibu? Syariat niki maraq umpamen ragen tiang pelungguh niki. Iya syariat, maraq umpamen ragen tiang pelungguh niki. Nah, lamun tarekat niki maraq umpamen anjah. Nggih. Lamun leq dalam kitab Kasyifatus Saja niki teumpamaang siq Syekh Nawawi Al-Bantani, napi basen dalam Kasyifatus Saja, syariat niki maraq umpamen kapal. Kapal laut. Tarekat niki maraq umpamen al-bahar, maraq umpamen laut. Hakikat niki maraq umpamen al-jabal, tamla'u minadz zahab. Jabal, gunung yang penuh dengan emas. Iya basen dalam Kasyifatus Saja niki. Nah, tiang ulang baruq nggih. Lamun syariat niki maraq umpamen ragen tiang pelungguh sami. Lamun tarekat niki maraq umpamen anjah. Lamun hakikat niki maraq umpamen bale due tingkat. Mangkin edo jok tingkat due. Napi, berembe tentan mangkin, Bapak Ibu? Adeq saq sampe jok tingkat kedue niki. Perlu anjah. Nggih. Laguq lamun tiaq taek anjah, Nggih, lamun ndeq taek anjah, harus solah naen tejuluq. Nggih, harus solah syariat tejuluq. Yang putih bau taek anjah niki dengan baik. Laguq lamun tenoaq-noaq mangkin taek ojok tu tarekat, sementara syariat niki kita tinggalkan, Bapak Ibu, ndeq temele pelajari syariat. Aro, lamun ilmu fikih jaq kurang keren, ilmu tasawuf doang paling keren, uni. Noaq taek tarekat. Sementara syariat dia tinggalkan, waktu saq taek tarekat saq maraq umpamen anjah niki, pasti naq kelepeq dengan senu. Demen wah kelepeq mu nepuk mu polak. Kembeq nampun polak niki, dia meninggalkan yang namanya ilmu syariat. Ya ampun bahasan ulama, napi bahasan ulama, "Man tafaqqaha," Imam Malik bebasa niki dalam kitab Fawaidul Mukhtarah, "Man tafaqqaha bi ghairi tasawufin faqad tafassaqa." Sai-sai saq besyariat doang atau bepikih doang, sementara ilmu tasawuf dia tinggalkan, maka dia telah fasik. Mu saq aran fasik niki, Bapak Ibu, orang yang paling berdosa besar. "Wa man tasawwafa bi ghairi tafaqquhin faqad tazandaqa." Sai-sai saq betarekat doang, sementara ilmu fikih dia tinggalkan, faqad tazandaqa. Ie wah dengan saq jari kafir zindik. Betasawuf te doang laguq fikih mu tinggalan. Faqad tazandaqa. Maka ie wah dengan senu kafir zindik. "Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa." Sai-sai manusie bedoe saq due niki. Ilmu fikih ne araq, ilmu syariat ne araq, ilmu tarekat araq. Napi bahasan ulama, "Man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa." Sai-sai saq kumpulang saq due niki, ilmu syariat kance ilmu hakikat, faqad tahaqqaqa. Itulah manusia yang sebenar-benarnya. Ie wah manusie niki. Laguq lamun tiang pelungguh sami tinggalang ilmu tarekat, Bapak Ibu. Ilmu tarekat mu tinggalang, saq mu tepelajari ilmu fikih doang mu tepelajari. Maka entan te saq peduli jok ilmu fikih doang, pasti dengan senu girang salahang batur. Nggih, girang salahang batur. Ndeq meniru, tadah berbeda entan sembahyang batur, mun salahang. Nah, ie tande-tande dengan saq pelajari ilmu syariat doang, sementara ilmu tarekat mu tinggalang, nggih. Nah, mun napi bahasan ulama niki, Bapak Ibu? Bahasan ulama adalah, napi baruq pertama, al-awwalu ghaddul basar, menundukkan pandangan. Watsani hifzul lisan anil ghibah, saq kedue adalah menjaga lisan dari pergibahan. Tejagaq lisan niki, Ibu-ibu, nggih. Jarin saq aran lisan niki maraq umpamen ular berbisa, nggih. Wah pire wah leq dalem kubur tesiksaq, Ibu-ibu, gara-gara lisan. Atau lemaq leq dalem nerake, berapa banyak orang-orang yang disiksa gara-gara lisan. Ya ampun, bahasan ulama, lisan niki maraq umpamen ular berbisa. Bilangin baruq. Watsani hifzul lisan, saq kedue adeq saq jagaq saq aran lidah niki anil ghibati, wal ghibatu asyaddu min thalathina zaniyatan. Tejagaq lisan niki leq pergibahan. Mu saq aran pergibahan niki lebih besar dosa pergibahan daripada tiaq 30 kali tebesine. Ah, niki, Ibu. Lah, nu beleq dose nggih. Al-ghibatu asyaddu min thalathina zaniyatan. Dose gibah niki lebih besar daripada thalathina zaniyatan, daripada 30 kali teberzina fil Islam, leq dalem Islam. Piran mangkin ampun tesebut saq aran gibah, Ibu-ibu. Napi bahasan dalem kitab Maraqil Ubudiyah. Selama tiang pelungguh sami niki tidak pernah menyebut kepribadian orang, itu bukan dikatakan gibah. Ndeq pernah gibah. Lamun ndeq sebut kepribadian dengan. Laguq lamun tuah sampai sebut kepribadian dengan, niki gibah aran niki. Napi contoh, Bapak Ibu? Araq batur tu pengadah. Nu haq girang juan keciput senu nguni. Girang juan keciput, tenu mu rasan keciput, mar rasan ulah kepu nguni. Nah, dia menyebut kepribadian orang niki. Nggih. Nah, maka perkataan saq baruq niki dikatakan gibah, Bapak Ibu. Selama perkataan pelungguh niki tidak pernah menyebut kepribadian orang, maka itu bukan gibah. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam pun sampun maraq niki. Napi base Nabi, Bapak Ibu? "Ma bala aqwamun yaf'aluna kadza wa kadza." Ape jaq mun pade gaweq siq dengan-dengan seni, base Nabi. Entan saq bemanik Nabi, ape jaq mun pade gaweq siq dengan-dengan seni. Nabi mengungkapkan perkataan niki dengan perkataan umum. Ndeq nuah sebut kepribadian dengan. Ya ampun kanggo beruni maraq nike, Bapak Ibu. Akan tetapi adeq saq jagaq diriq tiang pelungguh sami, adeq tesandeq sebut kepribadian dengan. Nggih. Jelas, Ibu-ibu? Napi saq kedue, Ibu? Nggih, saq kedue adalah wal kadzib. Napi kenan al kadzib? Dusta. Berdusta atau berbohong. Nah, adeq saq jagaq hifzul lisan, adeq saq jagaq lidah niki uleq berkata yang tidak benar atau berdusta. Nggih. Ibu, kire-kire lamun dedayaq pelungguh gedaq ndeq de? Gedaq dedayaq. Napi ndeq kene dengan lamun dedayaq? Lekaq ndeq kene. Nusi kasar ibu-ibu nggih. Jari gedaq tojok dengan saq dayaq de niki. Lamun de gedek ibu-ibu, adeq de saq jariang pelajaran niki. Nggih. Gedek de pelungguh niki tedayaq, adeq de saq jariang iktimad, pegangan, adeq de saq jariang pelajaran, adeq de saq dendeq dayaq batu. Karena dampak dari berdusta niki gedek isiq. Nah, nggih. Kemudian napi basen ulama, wan namimah. Napi kenan an-namimah? Ngadu domba. Taoq dari ngadu domba, ibu-ibu? Pelitoq lateq uni. Nggih. Salah satu gambarannya si A kance si B niki nyeken berselisihan. Nggih. Nyeken berselisihan, nyeken besiaq, nyeken begejuh, nyeken begedekan. Si A kance si B niki. Seharusnya yang menjadi penengah adalah si C. Ie pesolah, ie peislah hubungan antara si A kance si B niki. Utau-utau si C niki napi pegawean, Bapak Ibu? Seren pepanas dengah. Seren pepanas si A kance seren pepanas si B. Sehingga hubungan si A kance si B niki semakin memanas. Sere jauq hubungan. Berarti si C niki napi jarian? Namimah. Napi ke namimah? Ngadu domba. Napi base Nabi dalam kitab Bulughul Maram niki, Bapak Ibu? "La yadkhulul jannah an-nammam." Ndeq ne tame surge dengan saq ngadu domba. Jangankan surganya, ambun surge doang ndeq ne ambu isiq dengan-dengan saq ngadu domba. Nggih. Nah, jarin Bapak Ibu, nggih, isiq beleq gati pahale pelungguh sami niki, lamun terminang araq batur nyeke begedekan kance batur saq lain. Musti beleq pahalende peislah haq due niki. Berembe pahalende, Ibu? Mauq de pahale maraq dengan saq wah jihad. Sekalipun usaha pelungguh sami gagal waktu niki. Laguq entan dah berusaha pesolah hubungan dengan niki, wah de saq mauq maraq dengan saq wah jihad fisabilillah. Nah, jelas, Ibu, nggih? Wal yaminul ghamus. Kemudian al yaminul ghamus. Napi kenan al yaminul ghamus? Yaminul ghamus niki adalah bersumpah dengan sumpah palsu. Nah, ndeq tekanggo. Araq telu kalimat sumpah, Ibu-ibu. Selain saq telu niki ndeq teterima sumpah. Wallahi, wabillahi, watallahi. Telu kalimat sumpah. Lamun de besumpah kadu kalimat seni, jatuh sumpah senu. Nggih. Lamun de ingkari sumpah senun, Bapak Ibu, wajib de bekiparat, puase jadi kiparat. Lamun de ingkari sumpah saq baruq niki. Napi kalimat sumpah saq baruq, Bapak Ibu? Wallahi, wabillahi, watallahi. Laguq taoq tekanggo besumpah, nggih. Taoq de kanggo besumpah niki lamun perkara-perkara yang berat, perkara-perkara yang besar. Napi basen ulama, Bapak Ibu? Sopoq dengan teparanan kurang ajar lamun besumpah masalah sepele. Masalah-masalah kunci montor atau masalah-masalah permen, masalah jaje, masalah nasi. Ye ton kadu sumpah niki. Maka dengan niki teparan kurang ajar teparan. Bila adabin, orang yang punya adab. Laguq taoq teperlu kadu sumpah niki, Bapak Ibu, lamun masalah perkara-perkara beleq. Napi contoh? Masalah tanaq, masalah kendaraan, masalah bale. Niki taoq kanggo besumpah. Onyaq-onyaq ibu besumpah niki. Lamun tuah besumpah, nggih, adeq saq tetep tegen iktimat uleq sumpah tiang pelungguh sami niki. Sampunan bae tiang pelungguh sami al-khalfu, nggih, al-khalfu fil wa'di. Napi aran ingkar uleq sumpah atau ingkar uleq janji. Sampunan ya maraq niki. Lamun tiaq mengingkari sumpah Bapak Ibu, maka tiang pelungguh sami mauq tekiparat. Napi kiparat Bapak Ibu? Kiparat puase. Jadi pertanyaan mangkin, apakah selama-lama mangkin sumpah niki ndeq tekanggo ingkari atau janji niki kaq ndeq tekanggo ingkari? Araq kanggo ndeq ingkari, ibu-ibu. Apabila ada maslahatnya di sana, maka kanggo ndeq ingkari. Contoh mangkin maraq niki. Taoq tekanggo ingkari sumpah atau taoq tekanggo ingkari janji. Nggih. Piran ampoq tekanggo ingkari? Lamun darurat. Contoh maraq niki, araq bije nde mangkin. Atau araq dengan mangkin pelai. Mbe lain pelai, ibu-ibu? To bale nde lain pelai. Kembeq nampun pelai? Tepaleq ni siq sopoq dengan, tejauq angen batik yang tematiq. Mu bale nde lain pelai, bale nde lain nyebo. Mu beketuan dengan saq jauq batik niki. Mbe lain pulan bin pulan, ande ndeq abara, to bale taoq ente kembeq. Ente matiq. Nggih. Nah, untuk menyelamatkan kemaslahatan orang lain, Bapak Ibu, nah, niki jaq kanggo de bedaya. Atau kanggo de ingkari sumpah atau kanggo de ingkari janji. Karena kenapa, Bapak Ibu? Demi kemaslahatan. Nggih. Kanggo de berugung lah niki. Kemudian napi basen ulama, nggih? Wa khamsatu asya'a tuhbitus saum. Mu araq lime perkare saq bau apus pahale tiang pelungguh sami. Saq pertame al-kadzib, maraq saq baruq berdusta, wal ghibah, saq kedue begibah, nggih. Saq ketelun wan namimah, napi kene namimah baruq ngadu domba. Saq keempat wal yaminul ghamus, mengucapkan sumpah palsu, wallahi wa billahi wa tallahi. Ndeq bau jari sumpah niki lamun tekene baning kebelet kandik lantung dande, ndeq bau jari. Nggih. Atau sumpah pocong atau sumpah napilah, enggak teterima sumpah niki. Wallahi wa billahi wa tallahi, atau kadu bahasa Indonesia yaitu demi Allah. Selain niki jaq ndeq bau tekadu. Wan saq terakhir adalah wan nazru bi syahwatin, memandang dengan hawa nafsu kepada orang-orang yang bukan mahram tiang pelungguh sami. Niki jaq bes pahale telalu. Ye noh kene Nabi, basen Nabi baruq, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atash." Sekian banyak orang yang berpuasa, akan tetapi mereka tidak mendapatkan apa-apa kecuali lapar dan haus dahaga. Kembeq Bapak Ibu ampun ndeq mauq pahale? Karena ndeq njagaq diriq leq perkare-perkare saq bau batalang pahale puase. Napi perkare saq batalang pahale puase baruq? Bedayaq, begibah. Muande temangkin ibu-ibu nyeken dalam sekumpulan niki, berugaq contoh taoq temangkin. Kancen te 10 leq berugaq. Mu tiang pelungguh sami niki berusaha untuk tidak menggibahi teman. Nggih, untuk tidak menggibahi teman. Laguq batur-batur saq kancen tekumpul niki nyeken begibah. Tentu muq tedengah, entan saq begibah niki muq tedengah, ya kan? Entan saq dengah niki bedose enten ndeq, ibu-ibu? Ya. Lamun teride yaq dengah jaq bedose enten niki. Lamun teride yaq dengah. Nah, berembe cara dia, berembe bagaimana cara menyikapi mangkin adeq saq ndeq bedose. Delalo ibu-ibu, leq taoq pergibahan niki. Nggih. Delalo taoq pergibahan niki, ya ampun, base Nabi leq dalam kitab Maraqil Ubudiyah karangan Imam Ghazali niki, bukan berarti yang mendatangkan dosa niki mata saja, mulut saja, tetapi telinga juga bisa mendatangkan dosa. Selama tiang pelungguh sami ridho mendengar kata-kata yang buruk, nah, niki bedose. Namun berembe tentan mangkin, waktu saq nyeke begibah dengan-dengan niki, delalo ibu-ibu. Dendeq derapet, eleq taoq dengah nyeke begibah. Laguq berembe noq kendeq lalo, lamun keq lalo nane merase tersinggung dengan-dengan seno. Nggih, merase tersinggung, entah dah lalo niki, merase ndiq napi teparan. Merase ndiq tersinggung, wah, silaq. Ambu berembe tentan mangkin, eaq telalo salaq. Eaq temomot salaq. Berembe tentan mangkin, napi basen ulama, Bapak Ibu? Ndeq de kembe isegoq. Napi kenen isegoq niki? Ndeq de kembe-kembe yaq dengah. Napi dengan begibah niki? Laguq dendeq de angenang. Berembe noq kentan nane adeq saq ndeq angenang? De zikir dalam ati. Atau mangkin ndeq de mele zikir dalam ati, de pikirang napi juaq sekire-kire adeq de saq ndeq angenang napi uin dengan saq begibah niki. Ah, istighfar. Laguq lamun ndeq istighfar mangkin mencolok laloq ruen te mangkin. Lamun ndeq istighfar. Lamun ndeq mencolok laloq ruen, ndeq zikir, mengucapkan zikir, mengucapkan istighfar, berarti de zikir dalam ati. Ndeq de biase mangkin zikir dalam ati, berembe tentan. Lamun ndeq biase zikir dalam ati, de pikirang napi juaq de pikirang, sekire-kire unin dengan saq bergibah niki ndeq de angenang, ndeq de perhatian. Berarti entan dah momot niki ndeq kembe-kembe. Yang penting dendeq de perhatian, dendeq de angenang unin dengan saq begibah. Jelas ibu-ibu nggih? Nah, hak terakhir baru saq bau apus pahale puase tiang pelungguh sami adalah an-nazru bi syahwatin, yaitu memandang dengan hawa nafsu. Napi basen dalam kitab Imam Ghazali niki, Bapak Ibu? Sai-sai dengan mame serioq bungkak dengan nine, khalfamra'atin, bungkak dengan nine, bisyahwatin, dengan syahwat, maka dengan mame seno, jangankan surga, ambun surga doang ndeqne ambu. Nggih. Nah, niki lamun sengaje, nggih, lamun sengaje. Laguq lamun ndeq sengaje, lamun ndeq sengaje pandang aurat dengan nine, ndak apa-apa. Kalau ndak sengaja, ya pun bebase Nabi jok Sayyidina Ali, "Ya Ali, la tanzur nazratan nazratan, fa inna nazratal ula laka, wa laisatil akhir." Wahai Ali, dendeq side pandang dengan nine dengan beberapa kali pandangan. Pada pandangan pertama itu boleh bagimu, tetapi untuk pandangan kedua ndak boleh. Kembeq nampun dibolehkan? Artin dibolehkan niki ndeq bedose pada pandangan pertama. Kembeq, Bapak Ibu? Karena pada pandangan pertama niki dianggap pandangan yang tidak sengaja. Sedangkan perkara-perkara yang tidak sengaja, rufi'al qalam an thalathin, bahasa Nabi. Diangkatnya sebuah pena kesalahan niki atau dimaafkan kesalahan niki dengan sebab tiga perkara. Yang pertama, an-nisyan, lupa. Lupa de. Muq de gaweq salaq dalam keadaan lupa, ndeq de bedose. Al-khoto'. Napi kenen al-khoto'? Keliru. Bede salaq kance keliru, ibu-ibu. Saq aran keliru niki, niki aran keliru. Saq aran salaq jaq salaq, wah, maraq niki. Lamun salaq jaq kan jelas, nggih. Lamun keliru, maraq niki aran keliru. Misalkan tiang tang pelewas paoq oleq niki. Laguq ternyate otak dengan bakat. Ah, ie aran keliru aran niki. Atau maraq niki. Puase niki kan? Niki kan mangkin nyekende puase. Waktu saq gae-gae magrib, mate dilah niki, mate dilah. Wah saq nyale ape ndeq, wah saq magrib ape ndeq, wah saq ngebang ape ndeq. Ie base ente. Engat-engat ruen cuace, ah, wah saq ngebang badeq mude kelor wah kurme. Demen duah nyembih kurme telu, ngebang. Nah, niki aran keliru. Nggih, batal ndeq puase ente niki? Batal puase ente. Laguq ndeq de bedose doang. Nah, jelas ibu-ibu nggih. Nggih, mungkin hanya niki yang dapat. Napi? Prisker. Oh, nggih. Saq pertamen berembe hukum teambuq. Napi aran baruq? Skincare. Prisker, nggih. Napi aran Prisker nu? Anggaplah minyak wangi lah maraq nike, nggih. Berembe hukum teambuq minyak wangi atau Prisker atau napi juaq lah yang berbau wangi mun nyeken tepuase? Napi basen ulama, Bapak Ibu? Makruh tiang pelungguh sami niki ambuq sesuatu atau perkare-perkare saq mengandung hawa nafsu. Napi jaq kenan hawa nafsu niki, Bapak Ibu? Hawa kance nafsu niki bede. Lamun hawa niki oleh otak sampai pusat, lamun nafsu niki oleh pusat sampai bawah. Ie nafsu. Lamun hawa oleh otak, berarti apa yang membuat pikiran-pikiran saq lengeq niki hawa niki. Nggih, hawa niki oleh Oh, balsem. Sekelas kance parfum, wah silaq nggih. Oh, nggih. Oat, jari oat. Nah, berembe niki kan secara umum juluq niki nggih. Secara umum makruh puasen tiang pelungguh sami lamun ambuq napi juaq saq mengandung keinginan-keinginan, hawa nafsu, nggih. Nah, makruh puasen. Akan tetapi seandainya itu menjadi maslahat obat tiang pelungguh sami, maka itu diperbolehkan. Nggih, kanggon. Angkaq nggih maraq saq baruq, jari oat otak temangkin. Jari oat otak. Nah, niki kanggon. Ndeq makruh, bila makruhin, tanpa makruh. Karena kembeq, Bapak Ibu? Karena kemakruhan, kan wangi-wangian yang mengandung kemakruhan niki sudah dinapikan oleh keadaan tiang pelungguh sami niki. Oleh kemaslahatan tiang pelungguh sami, oleh darurat tiang pelungguh sami. Yang pun bebase ulama, "Ad-daruratu tubihul mahzurat." Yang darurat-darurat niki membolehkan yang haram-haram. Saq haram doang tekanggoang siq darurat, mu apalagi saq makruh-makruh. Jelas, nggih? Nah, saq tao temakruh niki semata-mata tiang pelungguh sami ingin berhias. Nah, ie makruh te niki. Semata-mata enggak dah uni nangen. Eaq tekadu parfum berhias. Enggak nangen, nah, niki jaq makruh. Nah, mu berembe lamun hukum temangkin besuntik mun nyeken tepuase? Niki berbeda-beda pendapat para ulama. Saq pertame araq saq nganggoang, saq kedue araq saq ngebatalang, saq ketelu niki paling sohehan. Nggih, pendapat saq paling soheh adalah pendapat ulama saq ketelun. Napi pendapat ulama saq ketelun hukum besuntik, Bapak Ibu? Seandainya cairan suntikan niki masuk ke dalam urat, maka batal puasen. Lamun tame jok dalem urat cairan suntikan niki maraq impus, batal puase niki, jan. Nggih. Karena kembeq, Bapak Ibu? Karena lamun wah tame jok dalem urat cairan suntikan niki bisa mengenyangkan tiang pelungguh sami. Ya ampun, dengan impus niki kadang-kadang nu besuh siq impus. Nggih. Saq kedue, nah niki batal lamun cairan niki tame langan impus. Langan lawang impus, langan urat. Saq kedue, batal puasen tiang pelungguh sami sekalipun cairan suntikan niki atau suntikan niki tidak masuk lewat urat, dia masuk lewat otot. Nggih, akan tetapi cairan suntikan niki mengenyangkan tiang pelungguh sami. Baun pebesuh tuh, maka batal puase. Angkaq ndeqman juluq, la ilaha illallah. Paling demen dah nyalip-nyalip doang. Nah, saq ketelun, nah, haq due niki batal puase. Haq terakhir jaq ndeq batal. Besuntik niki saq terakhir nyaq ndeq batal. Napi saq terakhir, Bapak Ibu? Lamun cairan suntikan niki atau suntikan niki masuk lewat otot, dan cairan suntikan niki obat biasa atau obat yang tidak mengenyangkan kita. Nah, niki jaq ndeq batal. Lamun sekedar oat seleme, oat pineng, oat demam, oat seleme saq baruq niki atau oat napi juaq, yang penting cairan niki tidak mengenyangkan, maka hukumnya tidak batal puasa. Laguq dengan catatan, adeq tame langan otot endah suntikan niki. Jelas, Ibu-ibu? Hah? Jelas, nggih? Enggak, nggih? Nggih, mungkin hanya niki yang dewek sampaikan, Bapak Ibu. Mudah-mudahan saq bau bermanfaat, mudah-mudahan saq bau tamalang. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.